하긴 뭐, 또 방송 가서 뭐. Hello guys, kaham da tongbai. Angke kaham no. Norok bai kaisa kaini kok sagana. Nong no kaisa kok share khaigana. Ani o sapta o mas no hinjina asiki din hamyang ka jora hamyang ka aske hamyang ka chardi kiti no hamli amo sanani moton liya. Ani papa pula lumkha asike no lumkha kebakha ke bono Chomponogar hospital tulangkha inke hasa hamliya taib sibaru inke next day o jirainawa SK Dev sarnar tulangkha karo tulangai bo hasa hamliya taib sibaru inke omo haike tongoi chugla khnai IGM mo tulangkha inke IGM mo tulangai inke IGM mo tulangkhe problem rok saka inke admit khainar khabarok inke asike problem kha admit inke telang lakha telangai thangmani porike inke doctor khunoka asike kap khabo thubu thuliya sabjaliya kaham ke kapsuka asike kostong khata sraino nakhangke bo belai ki soimangkha wngsukha inke cabin room na khasu cabin room rawi na sasiwo tase sana nangna ro ke phatar thana ro asa problem yata ke tongnani bo thanda kes ingya ke murungnai rok to tongo kabang mano da ko nokni dara basai tongo borok to tano tongo ke ba maimui rok ni asa problem munglia borok no ro phayo thango nayo ako ke tongkha ani bo kaisa ekdom problem kotor সমস্যা angka bono doctor talangman dine admit kha aikhani exam ang ani exam ni bagai asike cinta nangkha asike makap kha tam khaine serai bo kama se thagliya serai doctor no bono goi maliya nurse no bono goi maliya injection ro jago ke blood na jago blood se tinbar test khaijaka inge tam sane asike bar abo sanani hok singliya bari kha ke ani ba aikhene exam thangya wisi choliya ke asu kosto ke pori phaimani tabuk painani last exam thana nango ke hopung chintang kha bosabo chori hamyani thuliya hor ekta jora thuya tongkha ke pori nani bo time kuri amje sekang rogo bolum jangmang ma pori ang bai kakliya ani serai room khangke to onyo dino khe to bo binana songrok bai bin pi somai buirok bai thangota jefro bolum apron simike bo ang bai kakna sinaliya kai ang bai mang time simali ang porina ro ke bo ekta rogo thuke se ang su kosto khe porikha mujimari to bo porikha ta hor ekta parni simi mobar nai porikha thuya kai su kosto kha sanani bo dis kri kha tongnani aram nangliya to tong tukte sa te tong thuliya aram nangliya hage no pori wi kosto mosto su kosto khai ang ayangni aron simi gari reserve na kha asuk ani bo sa bari jak lumjak sori hamya bari jak mono khibi oi ang aron simi reserve to boi exam ro na phaikya 4 ঘন্টা lama 1 ঘন্টা exam ang asuk phaika dati paina hani phapar sibai amti khema exam ri parung kha time simale block khaina rok ani o sapta da ne sapta silaikha o man asike kostong kha bipodung kha chari digi yangbo ani exam ni bang asike tension ung tongmani problem tongmani exam ni se sekang ke sakhamo exam lum abini pore ke pancha khamo taise exam somoy se ekdom asika motai rok ano problem khiklaika yangbo yang tongkha ke thingno nongni boro rok ba no porina support khayo pori ru borong no pori di hno ke tai tam khainai sia angko sajago borok be exam ro namu sungjago dukhu nangjago borok ba na exam no ro namu sungjago
asukse pori phaimani tau paina jorawo busugo kisani bagai so kosto mosto ke pori phaikha tase ani kunphani bag rok bong yapje pori phaiman jotono clear khemang payo semester rok bong kai ang dukhu nangkata exam do mar na mari ang kai musike makap dukhu nangka kun sana moton liaba kai nokni borok bo thingno hunka topano hunja kata nokni borok bai পরীক্ষা দা দর না বসা দা দর ঠিক না বসা দর দো বসা দর ফানা পরীক্ষা দর ইয়া ফানা তখন আনি মুসুং মানিতা ওকে বসা তো দর না আং বসানো তো সাবা হামিয়া খানা মুসুং মাকে আং एग्जाम বড় না মুসুং কানি বসানো বা হামনা মুসুং কা আং বসকে কষ্ট অংখা বসকে দুঃখ অংখা হপং সাপং আং থুলিয়া পুরা sabta sila kyang je an basa sorry hamya sang to thulia kaham ke exam ro pai kha tap ke to kaham kurung no hamka nogo bo phaikya 5 din ni pore 5 de matong khata aji emo cabin room na jak bawa na liya porna rok ke je aji emo thangmani 2 din jora tikha asike bari kha basuk thungkrak monikrak se kok sakrak se kum hana monina rogbeni kun phano phailia ke 2 days ni pore khebo apno simke sarangka monikha ke aram na jakha sori rok tong thok jakha ke last ke tamngkha phera si pairi kha pherang na bagu silum khana basak bothrai ma gobang mangai rokha ke kiri thangka tamngkha mo para rogu bubu ko masapon phera rok panai kre ke bahai phera pakha ni wanai thangka ta pherangkha ulokhe ke pherangkha ke bithirok pulka kokha ke takhato habi thangba kya 2 din tongkhana habi thangba kya pherabo ke nimrok bai tukuri tong da tawke takha kaham kuring no koinna da mana koinna da Không cần không có được là đi ăn sao nó xin đã ăn ang ya yang to iwi vào được ăn ang ga na to hôm nay trồng sao được ai lấy mất cái này là khang khayo je ne phun be ko ya một tan chia phải rồi không lá chia phải có sống với sao to ko je mereng kherang kini tongoi han dul ba kya hana suma to mereng kherang sungke third floor ni 11 number ro chini room football khela thong to Dena third floor angke ani baba na bere ri tongo ding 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 jigining gining kalau ko bolok kere xong từ đây gì lại cho nó nhớ ốp khai lên
Kono kota mtha parwa. Ini pasti. Juga harus bunga kok. Ini busuk muka anu Di besok ke painar ka amke. Amke painar mane o duita. Amke gulung. Pai. Mama nalu.